amigos, ¿cómo están? Hoy aprenderemos sobre los animales que hay en el bosque. ¿Quieres saber cuáles son? Yeah, let's talk about the animals in the forest. Sí, ¿cuáles son los animales que hay en el bosque? El primer animal que existe en el bosque es el venado. ¡Qué bonito! El segundo animal que existe es el oso. ¡Qué miedo! Sis. El tercer animal que existe es el lobo. El cuarto animal que existe es la ardilla. El quinto animal que existe es el conejo. ¡Mira cómo brinca! El sexto animal que existe es el mapache. ¡Mira! ¡Tiene ojeras! El séptimo animal que existe es el zorro. ¡Mira qué bonito es! El octavo animal que existe es el ciervo. ¡Mira qué grande es! El noveno animal que existe es el jabalí. ¡Mira qué gordito está! El décimo animal que existe es el búho. ¡Mira qué ojos tan grandes! Mi animal favorito es el oso por grande y bonito. ¿Y tú, amiguito? ¿Cuál animal fue tu favorito?